Halo teman-teman, welcome back to my YouTube channel. Jumpa lagi dengan saya. Kali ini saya akan mencoba menjawab pertanyaan teman-teman yang bertanya di kolom komentar, yaitu obat gatal untuk anak 3 tahun. Untuk membahasnya, simak ya teman-teman. Jadi teman-teman, obat gatal untuk anak 3 tahun itu bisa menggunakan yaitu obat Ambroxol yang dikombinasikan dengan obat cetirizine. Tetapi kedua obat ini sebaiknya dengan resep dokter karena ada lambang K seperti ini teman-teman. Lebih baik lagi jika teman-teman itu melakukan pemeriksaan fototoraks dan juga pemeriksaan darah rutin untuk memastikan apakah ada infeksi paru, pneumonia atau tidak, atau hanya batuk dan gatal biasa saja. Tapi untuk pilihan awal, teman-teman bisa menggunakan obat contohnya Ambroxol dan juga cetirizine, dimana Ambroxol ini nanti bekerja untuk mengencerkan dahak, kemudian cetirizine gunanya untuk menekan dari produksi histamin yang menyebabkan rasa gatal. Tetapi seperti yang saya katakan tadi, sebaiknya dengan resep dokter. Ada lambang K seperti ini. Obat ini tergolong obat keras ya teman-teman. Jadi harus dengan resep dokter. Di sini jelas harus dengan resep dokter. Harus dengan resep dokter. Saya hanya memberikan informasi saja ya teman-teman. Di sini ada nanti takarannya untuk anak 2-6 tahun. Cara pakainya 2,5 ml, 1 atau setengah sendok takar 3 kali sehari. Sedangkan untuk obat cetirizine-nya untuk anak 3 tahun 1 sendok takar sekali sehari. Nah, seperti itu ya teman-teman. Cara penggunaannya sebaiknya dikonsumsi setelah makan. Sebaiknya dikonsumsi setelah makan. Nanti di dalamnya ada 1 botol dan juga ada sendok takar dan juga ada informasi, kertas informasi ya teman-teman. Nah seperti ini teman-teman bisa baca nanti. Kemudian obat antihistaminnya ada cetirizine. Nanti di apotik beda-beda merek dagangnya, tetapi yang teman-teman ingat hanya komposisinya, yaitu cetirizine ya teman-teman. Ada kertas informasi dan juga ada 1 pipet nanti ya teman-teman. Ada 1 sendok takar nanti di dalamnya. Nah, yang paling penting adalah teman-teman sebaiknya mengkonsultasikan ke dokter karena anak-anak takutnya nanti ada pneumonia teman-teman. Kalau pneumonia nanti butuh antibiotik. Jadi pastikan dulu tidak ada masalah di paru-paru. Kalau misalnya sudah diperiksakan, maka sebenarnya nanti akan diberikan dokter obat Ambroxol dan cetirizine. Oke teman-teman, semoga bisa membantu, semoga bisa menjadi referensi. Harga eceran tertingginya murah ya teman-teman. Cetirizine 15.000, Ambroxol 38.000. Jangan lupa like, komen, dan subscribe serta bagikan bagi teman-teman yang membutuhkan. Terima kasih, salam sehat.